Hello, moi Naomi Kikon. Apni khan saise Hornbill TV. June 21 Monday din te dunia pura te World Music Day manaise aru Nagaland bi alag dunia logote milai kena Music Day concert aru Music Guild Award loise. Kuntu Musicians Guild pra present aru TAFMA pra support kurise. Concert aro Music Guild Award tu kali June 21st te Musicians Guild laga YouTube channel te stream kurishe, kuntu 1 hour 20 minutes tak chaishe 6.5K audience laga screens te. Concert laga main motive tu fundraise pra COVID-19 affected manu khan ke relief dibole thakishe, gute Nagaland musicians khan ekilogote ahi kena manu khan ke modot kure. Etu concert cum award tu Symphony Academy of Music pra initiate kuri kena Sun Production, Indie Hut, Out Loud Inc, Sri Lights aro Highland Dawn Media logote collaborate kuri kena loishe aro Musicians Guild pra present aro TAFMA pra support kurishe. Etu event te artist khan taikan laga music aro alag alag genres aro categories pra loi kena taikan ke honor kurishe aro award pa khan tu Best Indie Song laga category te Abdon Match pra tai laga gana Again karne paishe. Best Gospel Song karne Achumla Sangtam pra Holo Hele karne, Best Electronic Music te Run Mande Run laga Zongza karne, Best Rock Song te Kimi Kimi About Us pra, Best Pop Song te Moon Trip laga Let Down pra, Best Music Video category te Abdon Match laga Give Me My Soul Back, Song of the Year category te Trance Effect laga Clowns, Best Sound Engineer category te Dongs Kichu pra Odd Studio for Trance Effect Clowns karne paishe. Event te Most Promising Artist Timsa Glover, Joshua Shohe aro Glanchan Kwati khan paishe. Aro alag alag news karne moikhan laga social media platforms like Facebook, Instagram, Twitter aro YouTube te Hornbill TV Official te follow kuri kena sai thakibi Hornbill TV.